Serve the tea. Mama Tashi. Too many Tashis around. I'll be scared to order you around, but I'll order this one around. Tashi, yeah, get out. མི་རྒན་པ་ཚོས་ཀྱང་གསོལ་ཇ་ཆུ་རྐྱལ་ལབ། མི་རྒན། ཇ་ཁུ་སོང་པ། ད་ཇ་ཉག་པ་གཅིག་ཡོད་ད། Like this. རྒྱ་གར་ཇ་མངར་མོ། ཚུར་ཁྱེད་རང་ཟ་ཇ། ང་ཇ་ཞིག་དགོས། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། I did it by looking in the mirror. ཨོ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། Oh my goodness, look. I did not know that. Wow.